just fáilte staachchas í session le inniuh. Na gníomhachtaí tágam tíb inniuh, go 10 éasca sin plís féidir líbh sé íonas mara. Na chéad ceann ná burpaí, léim agus cas. An dara ceann tá bud dúisteach gogrocht agus léim. An tríú ceann be muid ag áú ar an tíb agus an ceann deire uimhre ceithir be muid ag duine plank ag tuairt na costaí níos. Inis steachlinn go dtí gníomh híon, a mouta híon agus sin é an burpaí, léim agus cas. Go léirlí.
chuirde man seán obair Tás an bhaid taine sin. Cuine í súil leanach Facebook Lorn an Éil agus leanach YouTube Lorn an Éil chun níos mó gníomhachtaí mar seo á. Má sibh gur maithí agus fannaí slán.